Ah, bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200K subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenja TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 1, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by uMike wakaSithole. Yebo, njani isithibo? Yebo, wesesizwile ngalabantu be-GNU. Abazofefisa Sundowns bona. Bangakwazi ukuzimela ngokwabo. Njengoba ba-celebrate kanje i-draw, but no, thina njengoba sibambe kanje i-draw, i-Sundowns iyothatha i-league. Khathi eMhlathuze ngale sinabafana bethu ozikhali. Ozikhali ngale sinosikhakhani ku-Richards Bay abafana bethu. Nakhona injalo ilala inkomo isengwa nakhona ngale. I-draw and not ngale. So sho ukuthi ngamanye amagama igame isaselapho. Ayikho into eshintshile, thina siloko si-maintain into zethu, siloko siphezulu. Siloko siphezulu. Kwe-Sundowns le bayifevayo bona. Bona angithi abakwazi ukufeva i-team yabo, bafeva i-Sundowns. Abakwazi ukuzimela. Thina simeri size la kuzosupport i-Pirates. Thina sizosupport i-Pirates. I support enye team. Asisupport enye i-team. Le nto yokuthi ufesele omunye umuntu ukuthi athathe iligi, wena ungathathi, kanti wena usebenzelani? Wena usho ukuthi uyivolunteer. Awuzazi ukuthi ufunani. Amabhakani athi azasupport i-Chiefs nge-Sundowns mos. Awobani laba? Awobani? Bakhona. Akona akusamabhakaniya. Amayini. Akusamabhakaniya. Amayini. Angikwazi ukusupport i-Chiefs mina. Never. Ngeke. Never. Ngeke. Noma nufe. Ngeke angife. Ngeke. Noma ningife. Angife. Noma nife. Ngeke. Ngeke. Into engiyenza ukufeva i-Pirates. Mayidla i-draw i-Chiefs ne-Sundowns. Hayi ukuthi ngiyayifeva. Modla i-draw okwabo angingeni ndawo. Thina into yethu kume sikoleka ama-points ezamabhakaniya. Into esifuna i-win. Le win yethu isisaphi? Isisa phambili. Ngoba la nje bazela bezela i-win. Njengoba bona ngibhale kanje siyazi ukuthi abantu bayenza i-GNU, i-Chiefs ne-Sundowns. Bathina thina. Dear FIFA, Yes. today we beat Chiefs and Sundowns. Yes. GNU team. Yes. Angithi bahlangene ngathi. Bahlangene ngathi. Thina uyazi kahle kahle siyahlonishwa. Wesithibo. Orlando Pirates is a big team. I-team ehlonishwa kubo. Njengoba bona sesquadini. Babiza ama player amaningi we-Pirates. Kusho khona ukuthi ithi simele i It's the oldest, the oldest, the biggest. The biggest. Oldest and the biggest. Bheka nasegroundini. Abalandeli. Abalandeli. Yezwa, abalandeli. Ubonile la i-stadium besime kanjani, besimnyama. Kodwa bona bathi banabalandeli abaningi, angazi bakuphi. Ngoba nasi i-stadium besimnyama. Bekuqala amabhakaniya la. Amabhakaniya. La ungathi Amabhakaniya bewadlula amakhosi la. Ungathi bedlala ne-Richards Bay. Ungathi bedlala ne-Richards Bay. Kodwa dlala neshimi ezenza i-big team. Ezobamba i-status, badlala i-status. Hayi league. Haba. Thina sebenza i-league, hayi i-status. Thank you, baba wami. Thank you. Injalo lento. Thank you, baba. Sibonge bafowethu. Thank you, baba wami. Injalo lento. Injalo lento. Injalo lento. Injalo lento. Injalo lento. Ulala. Injalo lento. Ulala. Injalo lento.